So the class A and IP address is assigned to those network that contain a large number of hosts. Okay. So जहाँ पे host number ज़्यादा होंगे वो हमारा class A के अंदर होगा. See here. तो एक बाइट मतलब कितना होता है हमारे 8 बिट होते हैं. सो ये 8 बिट अनादर, ये 8 बिट अनादर और 8 बिट. सो इसमें से होस्ट आईडी के लिए कितने बिट्स होंगे? 3 बाइट मीन्स व्हाट? 24 बिट्स. ओके, करेक्ट ना? तो सी हियर. तो होस्ट आईडी जो क्लास ए होगा उसके अंदर 24 बिट जो होंगे वो होस्ट आईडी होंगे, और रिमेनिंग कितने होंगे फिर 32 बिट्स में से 8 बिट. सो उसके अंदर 7 बिट होंगे 8 नेटवर्क आईडी के लिए, और 1 बिट जो होगा वो यहाँ पे होगा 0. इसको हम 0 कंसिडर करेंगे, मतलब उसको ये 1 बिट होगा वो 0 वाला होगा. 7 बिट नेटवर्क आईडी के लिए और जो रिमेनिंग 24 बिट्स है वो होस्ट आईडी के लिए. ओके. So the network ID is 8 bit long. ओके, उसमें से 0 हमने अलग कर दिया यहाँ पे, और host ID is for 24 bit long. So in the class A, the first bit in a higher order bits of the first octet is always set to 0. So ये वाला हम always set करेंगे 0 इसको. Among the 8 bit, the first bit is always 0, and the remaining 7 bits determine the network ID, and the 24 bits determine the host ID in any network for a class A. So the total number of networks in class A is 2 raised to 7. Okay. 128 network addresses. So we have 128 network addresses, and the total number of hosts in the class 2 raised to 24 minus 2. So 16777 214 host addresses. Okay. So consider here. So in a class A address, first bit of the first octet is 0. So the A class addresses range from 0000 to 127.255 255 and 255. So इसमें से देखो 7 बिट हमने क्या किया है नेटवर्क आईडी के लिए. तो 7 बिट के अंदर अगर हम पूरा 11 लिखते हैं तो उसका बाइनरी फॉर्म क्या होगा? 127. क्लियर? सी हियर. सो अगर हमारा 8 बीट है उसमें से ये जो फर्स्ट बीट है उसको 0 रखेंगे. सो ये जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन का डेसिमल वैल्यू क्या होगी? 127. सो नेटवर्क आईडी फॉर अ क्लास ए इज ऑलवेज 127. Clear? And the first 8 bits or the first octet denote the number network portion, and the rest 24 bits or the 3 octet belongs to the host portion. सो यहाँ पे देखो ये जो रिमेनिंग 8 बीट है, सो अगर ये 8 बीट का मैक्सिमम वैल्यू अगर मैं पूरा 1 रखती हूँ, ओके, सो ऑल द 8 बीट्स आर 1. सो उसका डेसिमल वैल्यू क्या आएगी? 255 255 एंड 255. क्लियर? आया समझ में? सो ये होगा हमारा क्लास ए. 127 फॉर नेटवर्क आईडी एंड द रिमेनिंग्स आर द होस्ट आईडीज. So example here. So 10.1.1.1. So exception. So इसमें से 127.x.x.x. is reserved for a loopback. So we discuss what is meant by loopback addressing in the next part. And 0.xx is reserved for the default network. Okay. So loopback network and default network. So therefore the actual range of class A address is a 1.0.0.0 to 126.255, 255 and 255, or we can say that 1 to 127 also here. Okay, so this is the actual range of class A. So the next point is a class B. So in the class B addresses, the first octet would always start with a 10, that is 01 here. Okay, so in the uh, in the class B, the last two bytes, that is
8 into 8, sorry, 8 plus 8, that is 16 bits for host ID, and the remaining 16 bits for the network ID. नेटवर्क आईडी, सो उसमें से 16 बिट्स में से फर्स्ट टू क्या होंगे, 0 1. So in the class B, the network ID is a 16 bit and host ID is also 16 bits. So the highest order bits of the first octet is always set to 10. Okay, from the right hand side 10, and the remaining 14 bits is determine the network ID, and the 16 bits determine the host ID. So the total number of networks in class B 2 raised to 1, 2 raised to 1 4 14 equal to 16384 network addresses. So we have 168384 network addresses, and the total number of hosts for 2 raised to 16 minus 2, that is 65534 host addresses. Okay. So in the class B addresses, the first octant would be always start with 10. Thus the class B addresses range from 128.0.0.0 to 191. ओके, सो अगर ये 10 यहाँ पे रखती हूँ और उसके आगे जो 6 बिट्स जो होंगे वो मैं 1 कंसिडर करती हूँ, सो उसका डेसिमल फॉर्म क्या आएगा, 191. Okay, and remaining as it is 255, 255 and 255. So the first 16 bits or the first two octant denote the network portion, and the remaining 16 bits or two octant belongs to the host portion. Okay, so example क्या होगा, 127.16.11. तो ये दो जो डिफर क्या मेंशन करेंगे यहाँ पे, नेटवर्क आईडी और लास्ट वाले टू होस्ट आईडी. ओके, so the third point is the class C in the class code addressing. So in class C, an IP address is assigned to only small sized network. Okay. So इसमें से in the class C, the last 8 bits are used for host ID and remaining 24 bits are used for the network ID. So 8 bits for host ID and 21, 22, 23 and 24 is used for the network ID. So from this 21 bit or 24 bits, the 3 bits for 0, 1, 1, and the remaining 20 bits is network ID. So the higher order bits of the first octant is always set to 110, and the remaining 21 bits determine the network ID and 8 bits for the host ID. So again, total number of network 2 raised to 21 for the network addresses, and total number of hosts 2 raised to 8 minus 2, that is 254 host addresses. Okay. So in the class C, the example, okay, octant would always start with 110. So the class C addresses range from 192.0.0.0 to 223, 255, 255, 255. So the first 24 bits or the first 3 octant denote the network portion, and the rest 8 bits or the remaining 1 octant belongs to the host portion. An example is 192.168.1.1. Okay, so this is a class C address. क्लियर आया समझ में यहाँ तक? So next point is a class D. So in the class D, an IP address is reserved for multicast addresses. Okay. So class D is used for multicast address. It does not possess the subnetting. मतलब ये जो क्लास डी का जो आईपी एड्रेस होगा उसके अंदर हम सबनेटिंग नहीं यूज करेंगे, मतलब जो आईपी एड्रेस है उसको डिफरेंट पार्ट में डिवाइड नहीं करेंगे, अलग अलग पार्ट में डिवाइड नहीं करेंगे. So the higher order bits of the first octant
is always set to 1110. ओके सो फिर यहाँ पे अगर हमने 4 बिट यूज किया है सो द रिमेनिंग बिट्स डिटरमाइन द होस्ट आईडी इन एनी नेटवर्क. ओके सो रिमेनिंग होस्ट आईडी हो गया. So class D is used for multicast addressing, and in a class D addresses the first octant would always start with 1110, and the class D addresses range from 224.0.0.0 to 239.255, 255 and 255. Okay, so last wale host ID consider होंगे. Okay, so class D addresses are used by routing protocols like OSPF, RIP, etc. Okay, so class D is used for these two protocols, OSPF and RIP. Okay, then the next is the class E. In class E, addresses are reserved for research purpose and future use. Okay, so the class E and IP address is used for future use or for the research and development purpose. So it does not possess any subnetting. So the higher order bits of the first octant is always set to 1111. Okay, all 8 bits, 4 bits are 1. And the remaining bits determine the host ID in any network. Host ID. Okay. So the class E addresses are reserved for the future work, future use. The first octet in class E address start with 1111, and the class E addresses range from 240, 0.0.0 to the 255. Okay. So yeah. Thank you.